Na korijenju Jure sjedi. Obad za Juru Kaštelana. Sibila Petlevski. Vidim ga, kako na korijenju bukve sjedi, dok mu nad glavom ko šljem od mijedi žuti se mjesec. To Jure čeka da san mu svane, da se pod granje sakrije jeza i jutro snese pod krilo šume zmijsko jaje, da sova strese plijen sa kljuna, diple gajde, gusle gude. Jure čeka dok sve zore starog svijeta ne zarude eksplozijom dinamita. San mu sviće dok bez štita, kao junak u tkalačkom stroju čunak, provlači se kroz jevove noćnog tkanja, nevin dječak lišen znanja. Riječi ga bole, magla se mota. U nekom vrbiku on nazire sliku krmeljivog skota i kaže mu: kolji, pas je to, nije od vuka bolji. Kolji, da ne svanem prije zore, kaže svom strahu Jure, dok svjetlo i mrak se bore. Kukolj od ječma seljaci trijebe, ko ždrijebe s neba zelenilo rže. Muči se zora ko pegaz bez krila, ko kukac u smoli. Jantarna jama svu noć je pila nadanja ljudi i sokove bilja. Umjesto sna je banalna zbilja razvila stijeg. Predugo traje zbjeg siromaha, noge ih bole. I rijeke bježe, i ceste bježe, samo konji Boga mole. Bijesna se gomila valja ko kaša, obdaren vidom orla krstaša, pjesnik se diže iznad te strašne slike i nadlijeće maslinike rodnoga kraja i kruži iznad svetoga vida. Kod Gospe snježne, kod kamenog zida, pronalazi opet samoga sebe i same od sebe riječi mu postaju nježne, a nježnost prekratko traje. Te iste riječi u dlan mu stavljaju tugu. Dok bombarderi tuku po vlaku uz prugu, djeca trče i njihovi psići, djevojke i mladići. Vojnik, đak, redov ranjen šepesa, diže se u nebesa gvozdena ptica, posvuda blato bodljikava žica i opet Jure na korijenju sjedi, dok blijedi još jedna noć u zoru, kao kad njegova rijeka Cetina teče ka moru i kad obad mu pjeva, vijuganjem jegulje posljednjim kreketom žabe. Na žilju sjedi Jure. Matere stare čvornati prsti ga drže do prve rose, kad mrtvog ga podižu čvorci u marami oblaka, nose ga dalje, sve dalje, a on se veseli svom letu ko što se dječak raduje ljetu i vadi iz džepa sunce umotano u prljavi rubac. Iz vedroga neba strijela raspolovi sveti dubac, golubica u zrak prhnu, pod hrastom se žrtvuje janje. Sunce pečati usne, na obrazu tiskuje punce rumene boje. Jure se stidi dok čita, u šarama svjetla on vidi slova evanđelja nova. Tijelo mu ima zanos molitve, zanos smrti dok bijelu stranicu prti ko nanos duboka snijega. Ljeto i zima se bore. O ljudski stvore, kakva si bijeda, kakav si jad, uzdahne Jure. A prvi udar bure donese sa kopna na more hlad. Cimbali vjetra zveče, ribari cipal love, odjednom pjesnik reče: vidio sam zore kad kroz noć zbore novim obalama kamo lađe plove. Juriš, kolji, tuci, u utrobi zvuci neba kojeg nema. Neka sjena s puškom kroz guštik se miče. Nema drugog neba, lažni prorok viče. U tamnici dana zasužnjena leži mjesečeva kugla. Njena tamna strana ribljim okom gleda. Šarenica duše, mrtva ispod leda, u prazninu zuri. Kamo ti se žuri, pita majka Juru. Kamo ti se žuri, pita kamen buru. A pjesnik joj kaže: taj pogled kolovo težak, to nisam ja, majko. To je neki seljak, nepismeni, težak, čovjek našeg roda koji mojim glasom zavija. Sloboda. Pjesmom prvog pjevca
krestom prvog vala, apostolskom stopom, isposničkom rukom, blijedim tijelom djevca, mukom svetog Roka i ranom sa boka raspetog na križu, zaklinje se Jure, zapovjednik straže, kaštelan na kuli, da će zveket lanca nadglasati kiša. Uspavanka vjetra sa Mosora, sure planine gdje raste bijeli jasen Tisa, mušmulica, javor, grab i gorski brijest. Štekta i mitraljeza, psovka, crna misa, grgoljenje krvi, grob i mračna svijest. Nadglasat se treba sva ta silna buka, fijukanje metka, zavijanje vuka. Sunčan svijet od sreće i tepih od snova, miris vruće kruha u kući bez krova. Sestra tiho plače, majka glasno kuka, nadglasat se treba sva ta silna buka, fijukanje metka, zavijanje vuka. Iz napetog luka svoda zvijezdan zvuk u pjesniku zvoni. Noć se s danom bori. U spilji mori more svakog jutra, a noću se čuje valova huk i govor vjetra iz sedrenih jama. Jure je manje kaštelan na kuli, a više je tvrđava sama, izvidnik sna i nevidljivi bedem sazdan od rana. Sva ta silna buka, fijukanje metka, zavijanje vuka, sve to zamuknuti treba, čim jutarnja zvijezda obuče crninu neba. Pa neka na vlastitim širokim plećima gudalom leđne moždine zasvira Jure, pa neka se s njegovom kulom od pijeska poigra val, dok igračke nemira svojih odlaže more na žal. Pjesnik u lancima svojega vremena hoda sam, potpuno sam po labirintu škrapa, po zakučastim klancima. On voli svoju samoću, noću, za punoga mjeseca slijedi plavoga hlapa po morskome dnu. Od njega posuđuje kliješta za borbu i kao u ružnome snu u zalud traži slobodu. Jutarnja zvijezda pjeva mu odu